paillen. Ta daru nei, daru no pai. Bhante. No don ne? Juju aro ekbar bekkunore Changma Times-o toppettun. Sei loge um um hospana banei dibe gore bujinei ecche aro ekkan dugor abilis hobor pogodan guri diyor bek Changma Times rini seye ar suneye bab-bei ma-bonuno sidu. Dhormo habideng ar dhormor pudubi ekjon amar dhormoguru orthat Buddho bhikkhu udije udi gelo nanan social media-t nanan hoda batta. Je dhormor pudubi bhikkhubor udije hoda hobatte jangor, sei bhantebor nang olode Shraddheyo Venerable Bongsodip Mohathero. Tar bhikkhu jibonor puron oye bojor olakke 36 bojor. Orthat tar borsa udis guri hobar sele 36 borsa oye gurinei hoi hoi pari. Tar nij thigana olo Dulsuri district, Lunglei, Mizoram. Ajole ei mul hoboran hiyannin ba hondokken sei podone bekkuno sidu janei dongor bab-bei ma-bon lok. Shraddheyo Venerable Bongsodip Mohathero bhante tar hiyet nahi ekkan dangor osugor abor hei, ikkunu sei hiyet abor hei osukkannoi sangadik guri lutput oi tar jibonannoi lorai guri guri age. Er agendi Shraddheyo bhante tar osugannoi piri gome dale sikitsa guribar udije social media maddome ekbar tare donation-o tuli di oye. Donation tuli denar por ene ene Bangladesh hospitalot tare neja oye gurinei report pa oye. Hintu dukker bishoy, bhaggo harap, icche bhanter osukkan edok guri sikitsa goranar poro, tobuo tar hiyenot abor heye osukkan padol guri para no jar. Sen mej tare Tablabag Buddho Viharo sidu gome dale ana oye. Ikkunu begottun bej mono dugor abiles hebar hoda, bhante edok guri osugot puri thanar sotteo tobu tare aro ekbar sikitse guribar poidene ikkunu hono dayok dayikar toppettuno sahajjo sombol pa no jar gurinei iyeno udis pa jeye. Senottei media maddome ei mono dugor abilechan pogodan guribattei Tablabag Biharot thiye Shraddheyo Hiyong Guru Bhante, sen mej ikku Bongsodip Mohathero Bhantere apatoto Tablabag Hiyongottun ana oye aro Kamalanagar Mizoram Bhikkhu Songhor President Bhante sidu. Ajole bab-bei ma-bon lok, ecche hajar hajar sot sot Buddho dhormo paleye ba edokkun Buddhist thanar sotteo tobu ikko guri bhantere jibon dan guribar udije hette ami sahajjo sombol guri no parir. Murot puri bhabi sele ekdige iyen sangadik lajebar hoda, arekdige dhormor purihani dokkeno dega jar. Jekkene Shraddheyo Venerable Bongsodip Bhante hiju ekka boyos elode lokkene, ortat jekkene jindi pai pangot jei pacche, jekkene manjore dhormo dan dinei upokar guri pacche, sekkene nahi bhantere manje sogot bajeyon ar sroddha gocchon. Hintu ikkunu buro oinei jindi pai jei no parer. Senette baire hono dayok dayikare rini sade ba sroddha gotteo dega no jar. Ekdige ikkunu bhanter gunani bekkani buli jeyonnoi amar dhormo paleye manuchchune. Ajole idukken guri ekjon dugot pocche osohai bhantere ringi no sana ba seba puja no gorana iyen ekkan dangor oporad oi jar bilinei mone gora oi. Sene pittimi bugot amiyo ikko Buddho jat ba Buddho dhormo obolombi ijebe jiddur pare nijo dhormogan ar nijo dhormo gurugunore sorman guri punno hame ujei ejo, ujei ejo bab-bei ma-bon lok, ujei ejo. Sejendi aro ekbar ju ju bekkunore Changma Times-o toppettun. Bekkune Changma Times-o hoboronalot lok duri thebar hujuli thelo, patturu turu.